Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Marc, 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyai borot beggúnottu bodda larái soledde Iran, Amerika, Israilor dormiyanot. Aijjar 4 dinor laráir hálot ókkol ar duniyai borot international midiyat ar dec bidecot laráir mutallek soledde hál haliyot ókkol. Foila hóbor óilde, Iranor torfóttu hókumotor elan hísafe Amerika yadde Israile Iranor uore goijjé de hámlar laráir juwab larái hísafe dibolla bóliyaré toiyar asé de yián elan goijjé. Yárfore ehón foijjonto lagatar Irane juwabi karwai ókkol zeçé zeçé gorá forer ar zeçé zeçé gorér, iín mutabek lagatar jongor mazé asé. Yárfore e jong ibá Iranor elan mutabek muúmikká 2 bosór foijjonto solibó de, héddur toiyari loiyaré Irane jong ibáre muúmikká gorí zadde yiáno elan goijjé. Yárfore goto háilla adde aijja juwabi karwair mazé Israilot, Israilor muktalif zaga ókkolot, town ókkolot ar duniyai boror mazé ziín hás gorí Middle East or mazé endilla Iranor torfóttu drone hámla óite ar mizail mara óite aró beci dhoilla karwai ókkol soledde asé. Héçe bútore aró uggúa beci bodda sazic soledde, zibá international media report mutabek ehón foijjonto hás gorí Middle East or mazé e Israilor zibá intelligence Mossad asé, íbaye kúfiya tor uore híbare plan loiyé. Zendilla Middle East ot asé de dec ókkol, hás gorí Khalij dec ókkol, ziín Musolman Arob dec, héçe endilla hodún hámla ókkol gorér ar goráibolla kucíc ókkol gorér Mossade, Mossador jasus ókkole. Héçe bútore Kotoror mazé dóra háiye de asé, zendilla Kotoror mazé yó héndilla hámla ókkol goráibolla. Yián gorái baade arek motto Iranor fisóttu bazai dibolla, ar hás gorí ziín Musolman Khaliji dec ókkol asé, iín afosor mazé endilla laráir mazé lami zaibo goilla. Endilla pre-plan ibá hoyek decor mazé lagatar gorí felaiyé ar gorédde boktor mazé keliyar dóra háiye. Hóbor yián Amerikar raza Donald Trumpor mustokil uggúa reporter, zibá journalist imandari hísafe hóbor iín dec duniyair mazé zanaiyé. Yárfore yó ehón foijjonto Arob decor mazé ziín hámla ókkol óiye goijjé, iínor juwabot honókkan dece Iranor fisóttu tuhumot ilzam diyaré endilla boyan ókkol no de, kiyólla tará yó hoi fare endilla thaimor mazé ducmon ókkole ducmoni gorí bout dhilla gorít fare, endilla honókkan cisor fouron juwab donor mazé golti asé de híyanolla tará yó mamelaré buzí sindi endilla hálotore foida gorér bóliyaré yó international hóbor mutabek zana zar. Ar ehón foijjonto Kuwaitor uggúa journalistor boyan mutabek Amerikaye Middle East ot asé de dec ókkol, ziínor mazé Amerikar beça asé, embassy asé, dec iínoré basaibólla nuaiyér. Zeéñtte foijjonto hámla ókkol ór zaga zagattú, hás gorí Iranottú, Middle East or Arob dec ókkolor mazé, héeñtte musibotor mazé húd tará fori giyé goi, ar Amerikare zaga donor mazé. Yárfore Amerika lagatar Israilore basaibólla ar Israilor modotor himayotor mazé fori roiyé, ar ze dec ókkolor mazé Amerikar embassy asé, iínor honó hálotoró no sar, yárfore honó sáñto no der. Endilla hálotor mazé ziín beça asé de, embassy asé de dec ókkol asé, hítarar bútore yó bout dhilla perecani ókkol soledde yiáno international media report ókkolottu zana zar. Yárbaade ehón foijjonto Israilot decóitta pablik ókkole ehón e zalemor sordar Netanyahur zalemiyotore bordac gorí no fari, endilla social media mazé video ókkol banaiyaré duniyaire ar Iranore aros gorédde, hítarare no maribólla, basaibólla, ar zulum tará no goré, hítara uáno ekrar goríbo de taráttu golti óiye, ar Iran jiti giyé goi, hítara hári giyé goi. Zeto dhílla mamalat ókkol gorá forer goríbou, yárbaade yó taráre no maribólla, taráre basaibólla héndilla aros ókkol gorér. Yíanor fúañti fúañti Amerikár mazé yó héndilla hálot foida ódde, ankaribor mazé e zalem monzokká hotá hoiyá Donald Trump ó héndilla hálot ókkol gorér. Hás gorí iín ehón Amerikár pablik adde Israilor pablike túramura buzí farilé yó eddúr foijjonto ehón hálot muúmikká zaiyaré óibou dé, zibá beggúnottú aró dhoóñr ducmon Amerikalla bóliyaré híba Donald Trump, motolob duniyailla noó, Amerikin ókkolólla bóliyaré héndilla hórkot, héndilla hálot siríf ek ek sekenor mazé hálotoré bodolaibólla ek ek misá hotá, jútha hotá ar zorurot sára hotá ókkol hoódde. Híinoré maf diyaré duniyar tojurubagar, Amerikár tojurubagar ókkolé uán hoódde Donald Trump siríf duniyailla ducmon de noó, duniyairé borbad báñgi nuksan goríbolla saádde noó, híyattu aró bicí nizor decóitta Amerikáre nuksan goríbolla saádde yíanoré hoór. Héndilla ódode borabor Netanyahu yó Israilolla, hás gorí Yuhúdolla bóliyaré sobse bodda ducmon hísafe sóbutor hén hoiyaré, zendilla duniyai ítar bóli buzíyaré zetúnot zendilla mone hoó héndilla goríbolla, héndilla tukobbor, héndilla zalemiyot raikké dé manúic híte. Hás gorí ehón ziín gorér iínor zoriya Yuhúd, hás gorí Israililla bóliyaré beggúnottú aró dhoóñr ducmon híte dé héndilla sóbutor hén hoiyó duniyar toskara ókkolor mazé aiyédde asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor ehón foijjonto Iranor jowabi karwair mazé Iranor fúañti cúrur mazé hotábattára loi ar ittifak loiyaré sáñt noóileyó ehón aste aste hás gorí Cina, Rus ar Koriya iíne sáñt dibólla ar Irane furafuri kanuni tor uore difá gorédde yíanor elan loiyaré lagatar konthekor mazé asé dé asé. Motolob Iranor foren ministar loi Rusor raza ar Cinar raza ar ehón foijjonto arekbar arek zone elan goijjé, íba óilde Uttor Koriyar Kim Jong, íbar torfóttu yó ehón hoiyé dé Iranottú furafuri bodola loibar hók asé, hé hók mutabek bodola lodde híanor mazé Koriya Iranor fúañti mukammal sáñt asé hén hoiyó elan goijjé dé asé. Yárfore Iranor mazé foóila din Israil adde Amerikaye hámla goríyaré ekkán eskuloré tabá borbad goijjé dé, éçe 160 zon foijjonto eskulor gura fuain, hás gorí maiyafuain ziín cóhid ói giyé goi, aijja hítararé mukammal dofon goijjé yíano. Yárfore Iranor himayotor mazé Amerikat muktalif thaun ókkolor mazé, hás gorí New York City óti oinno oinno Washington, héndilla aró Londonot aró muktalif dec ókkolor mazé lagatar hórtal gorát asé, ziyán Israil adde Amerikaye Iranor uore zulum goijjé, hás gorí Ayatullah Ali Hamnaire kotol gorí cóhid gorí felaiyé, híanor uore óiti ar ziín ehón foijjonto lagatar zulum gorát asé, iínor uore. Yían dinottú dine dec ókkolor mazé boçí zargói hórtal loi. Fúañti fúañti hás gorí zoruri hóbor óiye dé, ehón foijjonto ziín Middle Eastor dec ókkol asé, hítara lagatar eddúr mehsús gorédde Amerikár raza Donald Trumpe bodda dúka diyé, cúnar bariza daháiyaré zool gosai diyé, zendilla ziín zaga ókkolor dec ókkolor mazé ziín difai nizam ókkol yar age accíl dé asé, Amerikaye diíl dé híin beggúlun tuliyaré ehón Israiloré di félaiyé, Israilot nigiyé goi. Zindigi bór sáñt di hotá diyaré lasoddú sáñt dibar cómot de dúka di giyói hén hoiyó toskara ókkol soledde asé, hás gorí Middle Eastor dec ókkolottú. Yían aijjalla bodda hóbor. Ar ehón foijjonto Amerikár torfóttu Middle Eastot 14 wán decór mazé Ameriki ókkol asé, ítararé nizor decót zaibóilla héndilla elanó goijjé dé asé. Ehón foijjonto dec duniyar hálot sekenor mazé bodoli ar dhilla ói zargói, yíanolla duniya bórot asé dé Rohingya báiyain, onorayó húciyar. Fúnoiya buzóiya báiboinain beggúnoré assalamu alaikum.